Oh my god! Heddiw dwi go mynd ar profiad gwaith i'r Palas o Pilis. Pili Palas. Dwi wedi dod uh, nôl i Ynys Môn am y tro cynta ers Steddfod, ond tro yma, yn lle cyfweld lovelies o'r SRG fel Eden o Ys Gwynedd a Emma o Eden, dwi wedi dod yma i cyfweld Creepy Crawlies. oh, mam bach. Dwi'n cyfarfod Claire mewn munud y reception. A wedyn yy ma' 'na boi o'r enw Gav yn mynd i cerdded fi rownd y lle a basically dwi jyst yma i neud profiad gwaith. Dwi lyfio Ynys Môn. Lyfio mynd out efo nain i Deganwy. Cerdded lawr y prom, chwarae bach o crazy golf. Calvary am byth. A'r person gyntaf i fi gyfarfod oedd Claire yn yr derbynfa a gift shop. Reporting for duty Claire, ti'n iawn? Yndw tad, wyt ti? Dwi'n iawn, diolch. Gyda chdi stori ffyni? Na, goes am byd ffyni rili'n digwydd yn ffrynt 'ma. Fatha ti'n deud, mae'n ddistaw yn y ffrynt. A beth am yr yy beth am yr yym yr mwncis o'n go? Ti 'di gweld mwncis o'n go? Do tad. Ma' nhw'n hongian o'ch to. Yndi, dyna lle mae rei drwg yn mynd Ili pam dyn nhw'm yn gwrando. Ti'm yn hangio allan efo'r anifeiliaid na'm byd? Nacdw, dim o gwbl. Ti'n gwybod be, dwi'n dwi meddwl bod fi'n mynd i wneud move. Wyt? Yndw. Ti am mynd i weithio efo'r anifeiliaid heddiw? Wel, mae'n well na un byd, oedd chdi. Ond cyn mynd i weld yr anifeiliaid, o' 'na jyst digon o amser i prancio Andy y dyn camera. Hwnna ffyni. Andy! Ys ti'n ychryd? Oh, really da. Uh, Alli di helpu fi lawr? Ond digon o monkey business, ymlaen at yr nitty gritty, a cyfarfod Gavin. Uh, iawn mate? Iawn Gav? Ti'n iawn Gav? Iawn Gav, be di tattoos yn gyda chdi? O, gyda fi lot o'n nhw, Ga i weld? Eee, be ffwc, be di hwnna? Wel, moth de. O, oh, ma hwnna'n horrible. Pam, pam sa chdi gael hwnna? Corff chdi am byth? Pam ddim de? Ti'n licio, ti, dwi'n cymryd bod chdi licio moths, do? Ie, dwi'n gweithio efo nhw, de. Right, na fo. So, so, ma hwnna fatha, o, oh, tribute i gwaith a fatha. Dim rili, dweud gwir, ta. Fatha, sa rhywun yn gweithio yn Tesco's yn cael extra value tattoo. Na ni, t'od, each their own, de. So, um, ia, awn ni, lle ydym ni gynta? Mewn i... Ia, wel, awn ni weld y pili pala gynta, a wedyn awn ni fwydo uh, chydig o'r madfallod a felly. Oce, okay, gret. Cool, tro ffordd yma. Ia, rho chdi. Yep. Mae Gav yn boi iawn. Mae Gav yn boi iawn. Er nath o ddim dal y flaps i fi pan o'n i'n cerdded trwy flaps. Mlaen at yr main attraction. Be di'ch pethau hyll yma? Chwiler, hein, so hein sy'n troi mewn i'r pili pala, mae'r hein di ddod allan neithiwr dros nos. So mae gen ni morpho glas yma, mae gen ni crimson batwing. A crimson gen... batwing? Yeah. So, reswm... Hwna swnio'n amazing! Swnio bach yn goth, dydi? Yndi, the Crimson Batwing! Be di job chdi then? Ti'n troi fyny bora a be ti'n neud? So, dwi'n dod i fewn yn bora de. Dwi'n gweithio efo, wel, yr pili pala, madfallod, nadrodd, adar a ballu. Ti'n gael shots neis, Andy? Stunning, yndi? Crimson Batwing! Gar, ti'n methu darllen wrth? Be? Ti'm yn fod i gyffwrdd nhw. Lle mae'n deud hynna? Gaf dyn yn rhy gywir. Ie, ni gael dyn. Ti'n sbio na! Off! Off, mate! Fuck off, p***. Twat! Watch on y plant o gwmpas, Gar. Sorry, na i... Na i blipio hwnna. Iawn mêt? Ffw, gwaith caled. Ti'n bach profiad gwaith hefyd. Joc di uh, gorillas yn mynd siarad. Ond dyna ddigon o monkey business. Iawn mêt? Ymlaen at yr adar. Maen nhw'n e- maen nhw'n edrych... Maen nhw'n mwy na fi, a maen nhw'n edrych fatha 'swn nhw'n gallu chwygo fi ddarna. Wel, 'dyn nhw'm hynna ddrwg, sdi. Be maen nhw'n bita? Cnau, llysiau, ffrwythau a ballu. Dyn nhw'n bita chips? Swn i'n meddwl ma' nhw. Dwi'n meddwl bod nhw'n iach iawn iddo de. Lyfio chips. Iawn, Del! Dwi ddim yn bod yn chauvinistic. Del 'di enw fo. A mae o'n mae o'n bird. Ei Gav, faint hir maen nhw'n byw? Mae'n gallu byw tua ryw 80 mlynedd, mae rhein yn gallu byw fyny tua ryw 100 oed. Flipping heck. Mwy na humans. Ie. Yeah. Dyn nhw'm yn rili rhoi dim byd iddyn fi fama, Gav. Na, i ddweud gwir, mae'n bach, yn bach yn swil, swn i'n dweud. Ei, Gav. Na? Pam, pam bod nhw'n sgrechian? O, hynna sy'n maen nhw'n siarad efo'i gilydd. Mae'n pethau fel swnllyd, da. Ah! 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 Ti'n mynd i gael go? Ah, dwi'n fwy weiddi, si. Hello! Ti'n eisiau hambygio nhw? Na, na rili. Gyd i un eisiau dda. Ah! Ar ôl wneud ffrindiau efo'r parrots, oedd o'n amser wneud ffrindiau efo'r anghenfil yma. Tecwyn. Be di enw'r Godzilla monster yma? So, tecwyn yw'r hwn? Mae'n f***ing disgusting. Do you look at chips? Na, dwi'n fwy chips, de. Locustiaid a ffrwythau, felly mwyn licio. Ah, sbio tafod na! Ti eisiau rhoi'r bwyd iddo fo? Ia, go on then. Ti'n barod? Oh my god. Ti'n iawn, Gar? Gav. Gav. Bet fi ni. Gav. Gav. Oh my god. Oh! Oh, nath o just snap... Nath o just brathu pen fo off. Oh my god. Brutal, da. Gav, pam... Pam bod chdi fo menig? Wel, dyn ni eisiau mynd i fewn yn llnau faw, o. Oh my god. Ti'n barod yn iawn? Be, fi fynd i mewn? Ia, chdi? Oh, ti'n gorfod bod yn ddewr, wyt? Ar ôl bwydo criciaid byw i Tecwyn y teigw bach hyll a pigo pŵ fo i fyny, Bleh. Oedd o'n amser i Gav cael ei baithon allan. Reit, Gav, deutha ni am y snake ma. Lle wyt ti gar, beth ti'n neud fan'na? Just cadw i ffwrdd, ia, aros yn saff. A ti di weld yn eidan i di? E, ti'n ofyn adrodd fyth? Dim hynna ddrwg. Ia, ti'n ti boi fatha lizard a monsters, wyt? Iawn, so rhaid chdi ddod arfer efo eisiau gwneud brofiad waith yma. Dwi'n dwi mynd un o licio rhan fwyaf cŵn. Roedd amser yn brin ac roedd y meerkats isio bwyd, felly nathon ni symud ymlaen. Gab, Gab, be maen nhw'n bita? Chips? So, dim chips, ond maen nhw'n gael mealworms i brecwast. Oh, Ti'n nope. Na? Mae hynna yn disgusting ac y fyw. Reit, swn i weld, swn i gael o draw, de. So, nhw'n wedi gweld yr orangutan o blaen, so... Cap. Swn i weld beth nhw'n meddwl o'ch chi, de. Ti'n shei, chief? Ti'n chief bach shei? No, do, do. O, oh, be di enw nhw? So, mae gen i George a Paul yma. Fatha'ch Beatles. Ie. Yeah. Ti'n licio 2 for 1 cinema tickets? Mae'n sôn costio i insiwrio enghraifft Corsa bach. Just rhyw run around. Dyn nhw'n fatha meerkats ar teli na? Na, dim yn rili, maen nhw'n eitha... Wel, dim yn very charismatic iawn ydi. Yna bach yn harsh yndi. Rili, well i ni'n adrodd felly. Ie, yeah, hissing cockroaches di un o Madagascar. Pa maen nhw'n gael nhw'n hissing Wel, cockroaches? pan ti'n cyffwrdd nhw weithiau de, maen nhw'n meddwl fod ti'n di trio fita nhw, a maen nhw'n twrw hisian, so ni'n weld os ti'n gael nhw'n hisian. Sgweld y gar? Do, hwnna'n horrible. Ar ôl wneud ffrindiau efo'r holl creaduriaid weird a god, roedd dim ond un ar ôl, Incy Wincy o Tarantula. Dwi'n edrych yn wel, o. Ti'n mynd eich iawn, dy gar? Ti'n dŵr? Ti'n bach yn ffent. Dwi actually yn ffeintio reit aml, ond mae vet fi'n gwybod amdano fo. Na fo, dwi wedi gorffan. So, adra rwan, a gael bath mewn Dettol. Ar diwedd nature documentaries fel arfer, ti gael rhyw negas. Ond dwi ddim efo'ch ffeithiau, dwi ddim yn wyddonwr. Ond ia, cofiwch mynd â bag efo chi pan ydych chi'n mynd i siop. So bod, so bod yr Pili Palas ma ddim yn tagu ar plastig yn y môr. Cue voiceover. Dwi wedi cael lot o hwyl yn Sir Fôn yn Palas y Pilis, a dwi wedi wneud ffrindiau mawr fydd efo fi am byth. Elvis, Claire, Tecwyn, Incy Wincy, George, Paul, Del, y Snake ma, ac heb anghofio Crimson Batwing. Mae ffarwelio bob tro yn anodd, ond dwi'n gobeithio un diwrnod fydd yr anifeiliad yma i gyd yn rhydd i fynd lawr i dref o fi i fita chips a ddim wedi'w cloi fyny fel carcharorion yn Sir Fôn. Aros, cyn i chi fynd, dyma rhagor o fideos efo fi a pobl eraill o rybish. Gwasgwch y logo i danysgrifio i Sianel Hansh, dwi'm yn fod i ddweud rybish na dw.